Ӗнер Ленинградра вутлӑ ункӑран хӑтарнӑранпа 75 ҫул ҫитрӗ. Тӑшман ҫавӑрса илнӗ хулана ирӗке кӑларнӑ 11 ветеран пурӑнать паян Чӑваш Енре. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче Ленинградран куҫарса килнӗ ҫынсем халӗ республикӑра 38-ӑн. Паттӑр хулапа пӗр шӑпаллисене хисеплесе Раҫҫей халӑх фрончӗн Чӑваш Енри хастарӗсем Шупашкарта курав йӗркелерӗҫ. Унта манӑн ӗҫтешсем те хутшӑнчӗҫ. Хула вутлӑ унка лексенех ҫӑкӑр склачӗсем ҫунса каяҫҫӗ. Унта 3000 тонна ҫӑнӑх, 2500 тонна сахӑр пӗтет. Ҫавна пулах хулара пурӑнакансене ҫимӗҫ кунсерен палӑртнӑ виҫепе ҫеҫ лекнӗ. Ӑна ҫӑнӑхран ҫеҫ пӗҫермен. 57 проценчӗ шултра авӑртнӑ тырӑ, 30 процентне сӗлӗ ҫӑнӑхӗ, хӗвелҫаврӑнӑш ҫӑвӗ тунӑ хыҫҫӑнхи каяш, тӑвар тата салат. Ҫак хутӑшсем янӑ унта. Ҫавра ункӑ вӑхӑтӗнче унӑн рецептне вунӑ хутчен улӑштарнӑ. Ҫакӑн пирки пӗлме пулать те вутлӑ ункӑри Ленинград открыткӑна алла илсен. Ӑна Раҫҫей халӑх фрончӗн ҫамрӑкӗсем пуҫарнипе хатӗрленӗ. Блокада вӑхӑтӗнче ҫӑкӑр пулнӑ пулсан та вӑл пурне те лекмен. Ачасене кашни кунах 125 грамм ҫӑкӑр панӑ, ӗҫлекен ҫынна 250 грамм. Ҫак ҫӑкӑрӗ те вӑл паха пулман. Мӗн пулнинчен ӑна пӗҫерме. Ҫакна пула ҫынсем, паллах, выҫӑпа вилнӗ. Вутлӑ ункӑра пулнӑ хыҫҫӑн чӗрӗ юлнисем тата хулана тӑшманран хӑтаракансем тӗп хулара 34-ӑн пурӑнаҫҫӗ. Ҫав кунсене хумханмасӑр аса илеймеҫҫӗ вӗсем. Галина Персидская вутлӑ унка лекнӗ чухне 5 ҫулта пулнӑ. Ашшӗ тӳрех вӑрҫа кайнӑ. Пӗчӗк ачаллӑ ҫемьесене эвакуацилесси пирки пӗлтерсен амӑшӗ 3 уйӑхри шӑллӗпе тата пӗчӗк Гальӑпа ҫула тухать. Кукамӑшӗпе 8 ҫулхи пиччӗшӗ Ленинградрах юлаҫҫӗ. Хулари ҫывӑх ҫыннисем выҫлӑхпа вилнине, вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче мӗнле тертленнине каласа панине пухӑннисем шӑппӑн итлерӗҫ. 872 куна тӑсӑлнӑ вутлӑ ункӑра пулнисем 75 ҫул иртсен те ҫакна асран кӑларса пӑрахаймаҫҫӗ. Ҫитӗнекен ӑру ватӑсене сума суни, 900 куна тӑсӑлнӑ хастарлӑх курав йӗркелени вӑрҫа никам та манманнине, унта ҫапӑҫнисемпе пуҫ хунисене асран кӑларманнине кӑтартать те. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ольга Пырочкина, Бахтияр Велиев.